Bir kaba koyup, herhangi bir kaba koyup ağzını kapatıp demlendirebilirsiniz. Ben bunu genelde şeylerde yapıyorum. İşte suyumu kaynatıp bitki çaylarımı koyup şuraya bitki çayımı koyuyorum. Suyumu üzerine ilave ediyorum. 5 dakika ağzını kapatıp bu şekilde demlendirip o şekilde çayımızı içiyoruz. Biliyorsunuz bitki çayları kaynamaması gerekiyor asla. Çünkü daha zehirli bir maddeye dönüştürüyor diyorlar. Ama kaynaması normal, iyi değil. O şekilde bildiğimde sizinle paylaşmış olayım. Ben şöyle küçük küçük soğanları bu şekilde böldüm. Soğanın üzerine bir yemek kaşığından biraz daha az bal ilave ediyorum. Şu şekilde. Balımı ilave ettim ve kapağını bu şekilde kapatıp tam 4 saat bunu bekleteceğim. Son